Minister Wever ta elabora mas ariba e bishita. 2 dia intensivo, back-to-back meetings. Mainta nos a cuminsa cu reunion cu tur ministernan di finanzas di nos region, pa papia over di economic outlook, di crecemento economico, impacto di tarifanan. IMF a informa e ministernan di finanzas kico impacto di e maneho di presidente Trump lo tambe ta pa economia di mundo y pa Caribe y berdad nan ta baha e proyeccion un poco. Despues ya ta un intercambio over di situacion cu nos por spera, cu ta prudente pa paisnan di Caribe hasi. Despues mi tin tambe diferente otro reunion cu, por ehempel, Cartac, representante di IMF pa topico di asistencia tecnico di tereno financiero, pero tambe tereno fiscal. Y atardi a culmina tambe cu un encuentro cu e minister di Finanzas di Hulanda, tambe intercambia di idea riba e proceso di negociacion pa e Rijkswet, refinanciamento di debe externo di Aruba y otro reto y crecemento economico, cu e budget ta, cu nos ta tratando di diversifica e economia di Aruba y cu nos kier sigui traha cu Hulanda, por ehempel, den cuadro di landspakket. Dus un encuentro ameno, caminda nos, ja, pa promove nos conoce otro, pero por intercambia un rato di idea y splica unda Aruba ta, kico ta e reto di Aruba, riba kico Aruba ta trahando y kico ta e oportunidad cu tin pa Hulanda y Aruba. Durante e conferencia di prensa di secretario di Estado Sol Sabo, e mandatario a indica cu ta mantene e acuerdo cu e ex-secretario di Estado Van Huffelen, cu a acorda cu entrante 1 di mei, lo aumenta e interes cu Aruba mester paga riba e debe di 5,1% pa 6,9%. Zoals toen het akkoord is gesloten, we hebben toen afgesproken: 1 mei 2025 is 1 mei 2025. En daar gaan we niet aan tornen. Ik heb dat signaal ook al neergelegd bij zowel de vorige regering als de huidige regering. Dus daar zit geen woord Spaans bij. In het bestuursakkoord staat dat het naar de Tweede Kamer moet voor 1 mei. Dus hou ik me bij die afspraak. En ik hoop natuurlijk dat het haalbaar is. Alleen ja, ik bepaal niet de agenda ook van de Kamer en de snelheid waarmee ze daar besluiten nemen. Dus, maar hoe eerder, hoe beter, denk ik, voor iedereen. Diabierna den oranan di mainta 19 ciudadano a ricibi un condecoracion real for di gobernador di Aruba y esaki a tuma lugar den ballroom di Marriott Hotel. Nos di Telearuba tabata presente na e condecoracion aki y su excelencia gobernador señor Alfonso Boekhoudt a duna un discurso pa esnan presente. Den tempo di awendia, caminda confiansa social ta disminuyendo den hopi skina na mundo, trabou voluntario ta resalta como un antidoto poderoso. Pasobra confiansa, confiansa real, no ta construi solamente cu palabra, cu procedura, intencion of regla. E ta ser cultiva door accion apropia y husto, di forma constante, pa consegui cu e accion ta importa. Confiansa ta aumenta door di demostra cada biaha cu bo t'ey, cu bo ta sacrifica tempo, apesar cu tempo ta scars. Bo ta keda haci algo, pa no ricibi honor, pero si pasobra e ta bon y bo ta importante. Esnan cu nos ta honra awe a bira e guardiannan di e pensamento aki. Pa medio di nan accionnan, nan a contribui na algo mas grandi cu nan mes. Nan ta laga nos wak cu hasta den tempo complica, e gesto humano di mas sencillo di yuda un mucha, guia un hoben, cuida nos grandinan, cuida nos medio ambiente, of sali na defensa di esnan vulnerabel, por encera algo mucho mas leu cu nos por pensa. Trabou voluntario no ta solamente e curason di hopi organisacion. E ta tambe e schouder, e mannan, e pia, y hasta e consenshi. E ta un arma poderoso contra tur forma di apatia. Y mas importante ainda, e ta e contesta riba e pregunta: ki tipo di sociedad nos kier bira? Mientras nos ta enfrenta desafionan global, cambio climatico, desplasamento di personanan, desinformacion digital y desigualdad creciente, no ta solamente gobierno of institucionnan no gubernamental mester tuma accion. Tambe ciudadanonan. Y esey ta loke esnan cu ta duna nan tempo, nan man y nan curason sin wordo pidi, t'esey ta loke nan ta haci. Asina cu awe, den honra e personanan remarcabel aki, nos no ta solamente celebra nan esfuerso di un pasado. Nos ta pone luz riba un caminda pa presente y futuro. Un caminda cu ta mustra cu hasta den tempo di incertidumbre, generosidad, compasion y sentido di comunidad por existi y ta crea un miho mañan. E 19 ciudadanonan cu a ricibi e condecoracion real lo ta lo siguiente: Sra. Bernadetta Acoyanesia, Sr. Carlos Beslep, Sr. Herman Brown, Sra. Ustel Cornet, Sra. Glenda Cruz Trump, Sr. Robert Falconi, Sr. John Fleming, Sr. Sra. Lorencia German, Sra. Sharin German, Sr. Juan Hernandez, Sra. Emily Hernandez Faro, Sr. Reinwald Lopez, Sr. Edwin Arman, Sr. Hector Perez, Sra. Maritza Rasmein Maduro, Sr. Amado Rosina, Sr. Reintje Schutter, Sr. José Verleman y por ultimo Sr. Dueso Young. Masha pabien cu e bunita logro aki. Bon mereci. Y tambe recientemente Minister di Husticia, Sr. Arthur Dowers, a realisa un bishita oficial na Kustwacht Steunpunt Aruba, situa na Marinierskazerne na Savaneta, como parti di esfuerso pa reforsa e defensa maritimo y garantisa seguridad na nos frontera. Y nos coresponsal Diego Borbola ta na Roma, Italia, cu e ultimo detayenan prome cu entiero di Papa cu lo ta tumando lugar maña mainta den careda di diesor. Despues cu e publico a haya oportunidad di dispidi di Papa Francisco na e Basilica di San Pedro, a tuma lugar e ultimo ritualnan prome cu a traslada e curpa di e Sumo Pontifice pa su ultimo lugar di sosiego. Adelante Diego cu tur e detayenan. Ya es de noche aquí en el Vaticano. Es una noche fría, pero lo que no se enfría es la fe y la devoción para darle el último adiós a su santidad el Papa Francisco. Con 250 mil personas contabilizadas, se concluyó la actividad al interior de la Basílica de San Pedro, donde eh, decenas de feligreses entraron prácticamente a cada hora para estar a unos metros del féretro y darle el último adiós. Eh, también hace prácticamente unos minutos se llevó a cabo el rito del cierre del féretro, donde eh, se le colocó agua bendita, se le puso además este velo de seda blanca en el rostro y se depositó una bolsa con monedas que fueron acuñadas durante su pontificado. Ahora la atención se centra en organizar el funeral de este sábado que será a puerta cerrada de manera privada, pero las familias podrán apreciarlo, podrán observarlo, hacer rezos, oraciones eh, a través de las pantallas que fueron dispuestas a lo largo de la vía de la conciliación y bocinas de alto alcance. Todo esto también en el recorrido de 6 kilómetros que realizará el cortejo fúnebre con destino a la Basílica Santa María la Mayor, donde será sepultado. Yo soy Diego Borbolla para Telaruba. Mi televidente ora nos bolbe e temporada di campamento ta cabando y ata ta duna un impresion di e campaña Djis Bon Vibra. Tambe Divi Impact Foundation cu bunita gesto na Fundacion Ban Uni pa cria nos muchanan. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow! Friskies, always more to explore! Televidente ta laso mita moto cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media, importante pa nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. E temporada di campamento ta cabando y hopi di esnan cu a campa a cuminsa ruim op nan area cu a campa. Pero esaki tur aña semper tin un parti negativo mirando cu no ta tur hende ta ruim op nan desperdicio y ta laga e area di campamento sushi. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu Dershlyn Dijkhoff di Aruba Tourism Authority caminda ta elabora ariba e situacion aki mirando cu esaki ta un mal bista pa e turismo di Aruba Y tambe e desperdicio aki por a afecta nos naturalesa. Dershlyn Dijkhoff di ata ta elabora mas riba e situacion aki como tambe riba e campaña di Djis Bon Vibra. E tabata sumamente yen, e bo ta mira ku e tradishon ta bibo di e kampamentu. Nos a wak ku tabata tin hopi entretenimento, famianan uní, nan ta bisa manera nan ta yama nan bisiñanan ku otro. I nos a komprondé tambe ku tin sa e tradishon di kada famia huntu, e ta hopi bon, pero atrobe nos a bin ku un kampaña pa konsientisá, ounke ku kampamentu ta kabando òf a kaba, bai ku tur kos bèk, tur sushi, tur palèt, stulnan ku tabata tin portánan a kibra, kòrda ku esakinan tur, plis hiba nan bèk pa protehá nos lamannan un bia mas, lag'é un tiki mas limpi ku na e manera ku bo hañ'é. Esei ta e Tópiko tambe eigenlijk di nos kampaña ku nos a bisa oke meskos ku temporada di karnaval bo ta probechá di e temporada pasobra ta e ora ku bo ta haña mas hende ku ta eigenlijk sigui bo. Awor aki nan kampamentu nos ta bisa nos ta lansa un kampaña un jingle nobo ku su video kaminda ku ta mustra tambe kon nos komo lokalnan ta gusta disfrutá kantu di lamá hungando dominó den famia den grupo di amigo pero kòrda bon Manera nos ta bisa den e campaña laga nada atras djis bon vibra pasobra ta berdad ta bon vibra so nos ke laga atras niun sushi ni tampoco niun material pasobra esey ta importante. Nos a core ayera caminda cu nos a mira cu tin algun palet cu a worde laga e palet ni por fabor piki nan pasobra niun otro hende no lo piki nan bay cu nan y esey no ta eigenlijk e caminda cu nan mester keda. Esey tambe ta algo cu nos kier a concientisa di dje. Bo a menciona palet pero tin hopi mas cos cu nan a laga atras. Bo sa por ta tentnan cu a kibra cu nan asina no, bay cu nan, bay cu nan pasobra no tin otro hende pa piki nan. Dus esey tambe ta algo cu nos ta bezig ta wak cu si ta algo cu por ta nos como Aruba Tourism Authority tin cu bay tuma e iniciativa di bay core rond anto bay haci esey. Pero eigenlijk si abo ta haci uso di dje, bo tin e vergunninghouder, Bai ku tur lokual ku bo a bin kuné pasobra esei ta parti di dje tambe. Si nos kampaña nobo ta eigentlik nos ta yam'é Bon Vibra 2.0, kaminda ku nos a kuminsá kuné durante di karnaval pa konsientisá nos hendenan ku hey ora ku bo ta na Kavers no laga nada atras, bai ku tur kos. Durante di kampamentu mesun kos, pero hey nos ta sigui kuné pa henter e aña pasobra ta Kasi tur siman nos ta hasi uso di nos beachnan, kasi tur siman nos ta disfrutá huntu. Dus dikon no bai ku tur lokual ku bo ta bin kuné? Ke men, si un stul a kibra, bai kuné, si bo sushinan, bai ku bo sushi pasobra bo laga e sushi ebou, bo ta mira ku e barí di sushi ta yen, no laga bo saku banda di dje, pasobra eventualmente kisas e mes ta habri, konan ta bula, bai den lamá. Dus duna di bo parti tambe pa nos por sigui mantené nos isla limpi i pa nos por konsientisá nos, bisitantenan tambe. Otro tópiko ku señora Dijkhoff a elaborá ariba ta e manera ku e organisashon ata ta hasiendo pa trese informashon padilanti riba e situashon di sushedat, no solamente durante temporada di kampamentu, pero tambe riba e temporada di karnaval. Por último, a indiká ku ata lo kuminsá na hasi charla na skol pa asina kuminsá siña nos hóbennan for di chikito kaba mirando ku nan ta esnan ku lo keda ku e isla di Aruba den futuro. Sí, parti di nos campaña tambe, mi ta hopi contento cu bo menciona esaki pasobra nos tin otro programa caminda cu nos tin diferente canalnan di media cu nos ta traha cu nan cu tambe ta un canal di na ingles cu nos ta duna e mesun informacion aki na nan pero pa e bishita of ya pa e e residentenan aki cu ta di otro paisnan Ku nos ta menshoná e mesun kos, nos ta papia over di Aruba Promise, ku ta un programa tambe, ku ta un kampaña ku nos ta bezig kuné djafó, pero nos ta bai inkulké tambe pa ku nos lokalnan ku ta e residentenan aki, e ta bai ta na papiamentu, e ta bai ta na spañó, e ta bai ta na, bo bisa eigentlik e lenguahenan mas ingles tambe mas sigur, pa asina nos por yega na nos residentenan ku ta otro, bo bisa lenguahe. E ta importante pa nos sa kiko ta nos impakto komo tur residente, ke men no solamente un rubiano lokal, nos tur ta residente, dus esei tambe ta parti di nos kampaña kaminda ku nos ta hasi uso, nos ta kolaborá ku otro tipo di kanalnan di media pa nos por yega na nan. Mi tin ku menshoná ku nos ta purbando pa misa no solamente via di Banserio pero tambe komo Aruba Tourism Authority pa nos por yega na e skolnan pa duna e informashon aki na nan pa durante di e luna di sèptèmber Nos ta nos tin henter un luna eigenlijk ku nos ke bai duna mas informashon i konsientisashon no solamente riba turismo, nos ta yam'é luna di turismo, pero eigenlijk e ta un luna di konsientisashon di lokual ku ata ke aportá na dje i parti di e henter programa di luna di sèptèmber ta ku nos ta bai na e skolnan pa nos duna mas informashon di esaki. The STEM Embassy ta un organisashon basta konosí den e último tempu pa brinda konosementu na e hóbennan di loke ta trata e robotics i software engineer. Djadumingu awor e hóbennan ku ta partisipando den e Robotics Hackathon lo tin e oportunidat di gana pa asina representá Aruba na Panamá na e evento di Robotics Hackathon 2025. Michelle Mendes, PR Manager di The STEM Embassy, ta elaborá mas riba e trayektoria di e hóbennan partisipante. Hopi bon, nos evento a kuminsá dia 22 te ku dia 25, unda nan tabata bezig ta traha na media di nuebe pa tres or, kuater or. E tabata hopi leuk, muchanan ta hopi entusiasmá, nos ta wak un ta mas interesá den e coding, otronan ta mas interesá den e parti di e research, pero ta bayendo hopi bon, nan ta bezig ta gustando, nan ta hasiendo hopi pregunta which is always nice. Sí, nos ta wak si ku tin mas interes, anto bra ku mas hende ta bezig ta puntra nos tambe via social media promé ku e evento mes kuminsá. Desde ora nos ta bezig ta wak si ku The STEM Embassy ta hasiendo un influensia pa e mayornan i tambe e muchanan, duna nan un tiki mas e push i tambe e possibility pa nan bin anto bra duna ku nos workshops. Nos tin mayoria ta karanan nobo, pero nos tin si un par ku a duna ku nos Robotics Hackathon aña pasá i tambe ku nos Kita Bo STEM event di otro añanan. Dus nos ta wak si ku tin un diferensia ku manera oke nan gusta, nos ta papia ku nan, anto nan ta manera oke mi ta preferá si e kita bo stem pasobra mi ta haya un tiki mas di tur kos, anto otronan ta manera no mi gusta e robotics hackathon pasobra nan gusta mas e coding, e engineering, e robotics, tur eseinan. I pa djanumingu awor kon boso ta preparando boso mes? Dus anos mes e muchanan ta bezig ful e dia ta bezig ku nan coding, ku un tiki Carlo por splika un tiki mas den detayes. Nan a haya kaba un background information di manera oke plastics, kiko nan mester pensa den futuro, what's the big picture. Nos ta bezig tur dia ta hasi training, dus either e coding, pasobra nan tin ku diseñá i programá nan mes robot. Nan ta bezig Practice matches nan ku nos a hasi ayera pa gewoon sa kon pa handle e robot. Nos mes awor nos a bai kuminsá ku e pitches, pasobra nan tin ku pitch tambe, anto bra kontestá e hoofdvraag ku ta manera oke kiko nan por hasi pa solushoná e problema di tur e sushi ku tin na nos lamannan. Nan tin ku bespreke ku otro, nan tin ku bai presentá dilanti e públiko unda nos a bai tin diferente judgesnan hopi interesante ku lo ta hopi leuk pa tur hende por bin wak. Pa djadumingo e ta bai tuma lugá di dos or te ku ocho or di anochi na e Marriott Ballroom. I no mester paga nada? No, e entrada ta kompletamente gratis. Nos ta invitá tur hende pa bin partisipá. Anto kon wak e muchanan hasi nan bèst, tambe pa cheer nan op, pasobra mi ta haña esei ta hopi importante. Anto di einan nos ta wak ken ta bai gana. Nos ta bai tin un opening ceremony unda nos ta introdusí The STEM Embassy, anto nos evento e aña aki, anto dikon e ta importante. Ku lo follow up di introdusí e judgesnan, nos tin hendenan hopi importante, bijvoorbeeld Edward Chang ku ta e principal engineer na NASA tambe ta bin. Despues e ora nos ta bai tin e kompetensia unda ta bai tin basikamente un arena, anto e ora nos ta bai nan ta bai traha ku team kontra otro, unda nos ta bai tin robotsnan den awa, robotsnan den tera, anto nan tin ku bai traha riba nan work group, anto e ora asina pa nan score nan points. Anto esun ku por gana Lo tin e possibility di representa Team Aruba na e First Global Challenge cu ta un competencia internacional di robotica cu ta tuma luga na Panama. Tambe Carvin Tromp, miembro di The STEM Embassy y cu tin experiencia den software engineer ta labora mas riba e interes di hobennan como tambe e nivel di conocemento cu nan tin. Den e evento aki nos ta bay siña muchanan tiki over di con pa programa robot, con pa design nan mesun componentnan, dus cu design 3D den computer, siña nan con pa prente, dus anto despues combina tur esaki pa nan por design un robot cu nan por controla y completa nan challenge. Mi por gaña e muchanan a surprise mi hopi, manera nan a bisa na cuminsamiento tin un par di hende cu Ya, hopi bia hende ku no tin hopi eksperensia den e disiplina ta surprise bo ku e solushonnan ku nan a trese i tur e muchanan a surprise mi. Tin varios kos ku mi a wak anto mi a pensa, hmm, esaki por ta no lo traha, anto e la. Desde e ora nan ta inspirá ami tambe pa sigui siña, anto sigui haña diferente perspektiva na kon mi ta solushoná sierto problemanan. Mi no mi no ke bisa e ta kompliká, pero mi lo bisa na kuminsamentu ta un tiki moeilijk. Tin hopi kos pa siña, hopi kos nobo, hopi diferente disiplina, pero asina ku bo pasa e drèmpel di e kuminsamentu e ta hopi rewarding, e ta hopi enjoyable, anto mi ta haña ku e no ta moeilijk. Ta just tin hopi palabra grandi, anto tin hende ta seta spanta hende tin bia, pero asina bo komprendé ki e palabranan ki men e resto ta bira fásil. Cabesante di Colegio San Agustin Mavo, señor Jeffrey Kelly, ta saliendo pa Portugal cu un grupo di alumno pa un studiereis. Ta trata aki di un grupo di 22 mucha cu tres guia. E meta di e biahe aki ta pa muchanan haya un tiki mas di experiencia y conocimento di biahe, pero tambe lo bishita e scol pa asina e hobennan por mira kico e scol na Portugal tin pa ofrece. Nos ta saliendo pa Portugal pa un studiereis hunto cu nos muchanan, un grupo di 22 mucha y tres begeleiders, parti den tres grupo, un grupo sali ayera, un grupo ta sali awe y mañan tin e ultimo grupo cu ta sali. Meta di e studio ta pa e muchanan siña 24 Century Skills, cu ta un tiki experiencia di e biahe. Nos ta bay bishita un scol ayanan pa nan wak diferente sectornan cu e scol ta ofrece y logicamente ta pa siña mas cu nan por. Cora, subi avion, biaha, comunica. Tur esaki ta parti di di toolsnan ku muchanan ta haya i komo meta ku ora nan kaba nos skol ku nan tin bon tools pa despues por usa esakinan den futuro. Basikamente esei ta e meta di e e biahe. Preparashon a bai bon, hopi trabou, koleganan a traha hopi duro mes pa nos yega awe pa nos por biaha. Naturalmente bo ta biaha ku muchanan, si mi por konta un tiki kon nan a wòrdu eskohé, ta un grupo di bintidos mucha ku ta wòrdu eskohé atrabes di a base di resultado. Na resultado di nan examens y na naturalmente comportacion. Bo ta bay cu un grupo di 22, manera mi bisa awor e ta un responsabilidad hopi grandi pa nos y ora bo ta percura pa bo bay cu muchanan cu bo sa cu ta muchanan cu nan ta scucha, nan ta tende, si, bon educa y cu bo no ta bay haya bo cu dolor di cabes cu nan. Dus a base di esey nos a scoge muchanan y awor ki nos ta cla pa bay have fun. E biahe ta en colaboracion cu SCOA, cu via Erasmus Plus cu ta e Miami e instituto cu ta subsidia E biahenan aki pa e muchanan. A base di esei a disidí dus ku ta bai i nos a skohe Portugal. Huntu ku SCOA, ante ora ei anos komo skol ta traha riba logikamente e destinashon ku ta den e kaso aki Portugal. Nos ta traha riba e itinerario, dus programa ki nos ta bai hasi tur dia i asina huntu ku en kolaborashon ku SCOA nos ta make it happen. Nos ta bai dura nuebe dia inkluyendo Dia pa bai, dia pa bin. E skol ta un basikamente un skol manera si mi por kompar'é ku un EPI, tin diferente sektor i e sektornan ta ofresé diferente tipo di ramo di estudio. Anto esei ora ei nos ta bai, anto pa nos alumnonan haña un taste di kiko ta kiko di kada ramo. E skol ta un skol ku ta keda na Vila di Familicao. E skol yama Sancho, Sancho, Ingeniero Sancho. En todo kaso, idea ta pa nos keda, nos ta keda dos dia na na Lisboa, dus na Lissabon. I despues nos ta bai Familicao. Familicao ta kaminda ku e skol ta situá. Resientemente Divi Impact Foundation a hasi un donashon na Fundashon Ban Uni pa Kria Nos Muchanan pa asina yuda e fundashon aki ku nan meta di sigui brinda alimentashon na famianan ku tin un muchanan i den nesesidat. E proyekto aki di Divi Impact Foundation ta aseptá un donashon di un dòler for di e turistanan ku ta keda hospedá na e hotèlnan manera Divi Aruba Phoenix Resort, Divi Village i tambe Divi Dutch Village. Presidente di Fundashon Ban Uni pa Kria Nos Muchanan, John Fun, ta elaborá mas riba e bunita gesto aki di Divi Resorts komo tambe riba e trabou ku e fundashon tin pa yuda nos muchanan. Nos ta kinan den lobby di Divi Phoenix y mi a wordo invita awe pa nos haci un ceremonia chikito pasobra e Divi Resorts ta un un hotel chain cu a desde un aña y mei Nan ta yudando nos ku nos nos proyekto. E proyekto di nos ta ku nos ta duna desayuno na e muchanan di skol tur dia di skol i nos ta yudando kasi ocho shen mucha na e momento aki. Awèl, loke Divi loke Divi Resorts a hasi, nan ta pidi kada guest si nan ke kontribuí un dòler na nos fundashon i for di yüni aña pasá nan ta hasiendo esei i no, yüni. E aña promé. Dus nan tin un aña i mei ta yudando nos i den e periodo ei bo por bisa nan a krese di bira e e partner mas grandi di nos di nos fundashon. Nan ta yuda nos kubri mas ku mitar di nos gastunan mensual. I esei ta algu di elogiá i nos ta naturalmente hopi agradesido pa e ayudo ei pasobra esei ta duna nos proyekto kontinuidat, no? E muchanan nan tur dia di skol nan ta haña nan desayuno. Despues esei bo mester tin un garantia tambe di un entrada ku ta bin tur tur dia òf tur luna. I esei ta lokual Divi a proveé pa nos. Wèl, nos ta te awor, lokual e fondonan ku nos ta haña ta bin di dos di dos banda. Un ta e laga nos bisa e kontribushonnan privá. Tin hopi hende ku ta sponsor un mucha. Bo por gewoon, si bo tuma kontak ku nos, nos tin un Facebook page. Tuma kontak ku nos, nos ta duna boso nos datosnan, nos akountnan na banko i bo por bo por hasi un standing order tur luna yuda ku kiko ku ta. Tin hende ta duna dies florin, otro ta duna binti, otro ta duna shen enzovoorts. I ku e plaka ei nos ta zòrg pa e muchanan haña nan desayuno. Hopi ayuda ta bin tambe di e service clubsnan, Kiwanis, Rotary, Lions, Quota Club, nan tambe ta yuda nos hopi. Sí, nos kier a gradisí pueblo di Aruba, tur tur, zowel e sponsorsnan komo e e service clubsnan ku ta yuda nos komo e organisashon vooral di Divi Resorts ku ta manera mi a bisa nan ta un kontribuyente hopi grandi. Nos ke gradisí boso, e ta pa nos mes yunan pa nan haña algu di kome. Nos tur sa ku un mucha ku un stoma bashí no por studia bon. Dus esaki ta ègt lokual ta yuda e mucha pa e por produsí mihó na skol. E televidente mas aki rato tin sinku buki riba merkado ku tin di aber ku e fasenan di forsa. Tambe Fundashon Alzheimer Aruba ta preokupá ku tin personanan ku no ta wòrdu diagnostiká korekto na momento ku ta trata di Alzheimer. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Racha di Boxeo hunto cu The Title Events ta presenta un biaha mas The Title cu the rematch entre Ismael Nunes de Sousa di Aruba contra Juan Villa di Colombia y no lubida e main event Evanet di Aruba contra Michael Hoyos di Colombia. Bo tin bo karchi caba? Gallo Rojo, San Nicolas, Manuelito Sport Bar na Playa, Sandra's Garden, Blue Sports na Ponton y pa VIP 745 81 5. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Recientemente den centro di bario Noord a tuma lugar un anochi di Noordflix temporada dos episodio uno. Esaki ta un anochi caminda organisacion ta trece diferente persona, caminda nan ta papia di nan profesion y kico nan ta brinda na e cultura di Aruba. Presidente di Centro di Bario Noord, señora Shailini Tromp Lee ta elabora mas ariba e Noordflix. Sigur ku si, awe nos ta kuminsá ku episodio number uno di season dos di Noordflix. Un Proyekto ku nos a inisiá aña pasá, ku a kohe un bon akogida, hendenan hopi interesá, ta pa laga nos hendenan, nos hóben, nos hendenan adulto ku nos sa ainda siña konosé di nos bario, nos historia, nos tradishon, konosementu di nos hendenan. Awe e episodio uno di season dos. Awe nochi nos a invitá tres notero ku amplio konosementu riba diferente tereno. Nos tin señor Abad, ku awe ta desplegá su konosementu pa músika. Nos a laga habrí pa su persona pa disidí kiko e kier kompartí, kiko e kier kompartí kompartí ku esnan ku a bin awenochi pa inspirá nan. I awe tur kos ku ta bai papia di dje nos a skucha kaba un tiki ta músika. Di dos orador ta señor Gregorio Wolff. Nos tur konos'é komo un sindikalista pero tambe komo un agrikultor. Kiko e ta bay papia awe nochi? Nos no sa. E ta nos di dos orador. Y nos di tres orador ta Francis, señora Francis Figueroa, un persona tambe cu a traha hopi aña den sector publico. Y awe nos lo bay scucha kiko e ke bin comparti cu nos di su trayecto di bida pa inspira nos. Pasobra e meta di episodio uno di season dos ta nan ta bin comparti pa inspirá. Inspirá e hóben, inspirá e adulto i na ki manera anos tambe por aportá na nos dushi distrikto di Nort. En korto, esei ta Nortflix. Ta bai tin mas episodio e aña aki i nos ta spera ku e ta bai tin mesun akogida i lo ta eksitoso manera esunnan di aña pasá. Kada bia ta bin un tópiko nobo? Sigur ku sí. Nos a trata historia, nos a trata Nort ayera, awe i mañan. Anto awe por ehèmpel tin esun di kompartí pa inspirá. Anto asina nos ta bin, nos ta tin un eksposishon tambe aña pasá. Dus asina nos ta varia segun nos ta mira e e interes, kiko nos ta pensa ku ta bayendo pèrdí na konosementu, etsetera. Asina nos ta stipulá kiko ta bira kada biaha e episodionan. Durante e entrevista cu señora Melva Janus Cruz di Fundacion Alzheimer Aruba a informa cu parti di remedio pa pashentnan cu Alzheimer ta un problema hopi grandi, como tambe tin hende ta worde duna djestres tipo di remedio y esaki ta algo fastioso pa pashentnan di edad halto. Ademas el a agrega cu tin bia ta diagnostica ta mal diagnostica personanan cu Alzheimer. Melva Janus Cruz ta elabora mas. E parti di remedi na Aruba ta un problema bopi grandi. E hendenan ta bin regularmente serka nos ora ku nan wòrdu diagnostiká otro kaminda ku e malesa di Alzheimer. Semper, i abo tambe mester sa esei, bo tambe sa ku Alzheimer no ta e úniko úniko malesa ku tin ku bo mester hasi diagnóstiko riba dje. Oke, bo mester buska ora bo haña un hende pa ora bo haña un hende pa pa hasi diagnóstiko, bo mester semper mira e kousa patras di dje. Kiko bo ta haña? Nos tin hende, klientenan ku no ku ta bin serka nos ku hala di remedi, nos ta yama esei polifarmasia, asina ku e ta ariba di sinku remedi i tambe nos tin hendenan ku tin diestres, diesdos, diestres forma di remedi. Remedinan peligroso ku pa un hende grandi ta hopi fastioso pasobra ku e hendenan ei ta bai kai Nan ta bai lubidá. Nan ta aktua komo si fuera nan tin Alzheimer. Awor si bo tin un hende asina, anto bo ta dun'é remedi, oke? Anto bo ta bai hasi diagnóstiko riba dje, sigur shen por shento abo ta esun ku ta bisa e ora ei, si dependé di bo konosementu, bo ta bisa mesora, ah ta Alzheimer e ta. Bo mester sa Ta unda bo mester manda e persona aki pa bai rehabilitá e partinan ku ainda e tin? Pasobra kòrda bon, si Alzheimer, por ehèmpel, i e malesanan neurokognitivo ta hopi biaha, hopi biaha mi ta bisa, no ta e kondukta so òf e e parti selebral di MRI ke kosnan e so ta konta. Kòrda bon, e hendenan aki Nan no necesariamente tin e malesa, pero nan tin otro causanan. Tra como si fuera. Awor, si bo ta mira, si bo ta diagnostica un hende cu algo, anto cu despues, den un second opinion, bo ta bay haya sa cu e persona aki no tin e malesa ey, bo ta haya bo cu un problema basta grandi, un problema cu nos tin awor akinan, na e momento, as we speak, ku e persona ta wòrdu usá bisá ku si bo tin i e ta bai asina leu ku e persona kinan ta wòrdu abusá dor di ponele bou di kuratela ok i i hues nos ta sperando awor kinan pa pa wak kon e kos ta bai traha pasobra ku e persona aki ku mi ta papiando di dje ta un persona ku dos aña mi tine kaba. Eskritor señor Herbert Diaz a lansa sinku diferente buki riba diferente fase di e fenomeno poder. Ayera nochi e eskritor a presenta su bukinan na e publiko presente na Biblioteka Nashonal di Aruba. Ta sinku buki ku mi a logra skibi tur ariba e tema di poder, mirando diferente fase di di e fenomeno poder, kuminsando ku e promé buki ku ta bai ariba un tratado bo bisa general di e topiko, e buki dos ku ta konsentrá mas ariba uso di poder positivo, efektivo den negoshinan, den empresanan. E di tres buki ta un teoria práktiko ku mi a logra hinka den otro komo un proposishon pa midi e kapasidat di un empresa promé ku e lansa su su plan di kampaña, su su plan di merkadeo, su plan stratégiko, ki sort di plan ku nan tin. E di kuater buki ta pone e funshonamentu di poder dentro di e konteksto dje kultura dje organisashon. I e di sinku buki ta papia di kon e mindset, kon e pensamentu dje hendenan ta tras di e akshonnan di poder ku nan ta tuma. Bo por lesa kada buki apart, bo por lesa buki pa buki i bo por kuminsá di patras bai dilanti, bo por kuminsá meimei bai patras bai dilanti. No, bo no me, klaro ku si bo lesa tur bo ta bai haya e full picture di kiko mi a skibi i kiko mi ke trese padilanti, pero P'esei nan ta gesplit den sinku, bo por keda, bo por lesa kada un riba su mes. Pa bo konosé algu a fondo bo mester wak di di diferente perspektiva. Ke men outomátikamente ora mi kaba ku un buki mi bisa bai esaki ta perspektiva ekis di asuntu aki. Por tin tal perspektiva, pero bo ta bai p'esei, pasobra bo ta buska e e konosimiento total di di tur e tópiko. Mi tin idea di di sigui skibi. Pero no necesariamente mi ta pone nan den poki den forma di buki so traha un buki ta kosta plaka no e ora ei ta yega un momento ku por ta mi ta skibi i fasilita e tekstonan den file pdf por ehèmpel òf pone nan riba internet pa hende lesa nan na e momento aki mi no tin pensa pa skibi mas buki òf pa saka mas buki si mi tin intenshon di sigui skibi sigui develop tema Pero por ta mi saca nan di otro manera, ariba internet, den pdf. E televidente aki un rato Torneo Internacional di Damas a cuminsa cu su participacion di Aruba, Boneiro y Corsou. E den internacional, kico abo lo haci di ripiente si bo haya sa cu bo tin cuater ruman mas? Nos ta pone esaki den perspectiva aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E. Minister di Deporte, Sra. Gerlien Croes, a duna inicio na e di shete biaha cu ta organisa e torneo internacional di damas entre Aruba, Boneiro y Corsou. E meta di gobierno ta pa promociona mas deporte entre nos hobennan. Sí, sumamente contento pa ta presente awe den apertura di locual cu ta e torneo internacional di damas entre e islanan Aruba, Boneiro y Corsou. Mas cu claro como minister no solamente di deporte pero tambe di Reino, pa mi ta un honor pa por tabata presente pero alabes tambe por a hiba palabra na e damasnan cu ta bay bataya otro riba veld durante e fin di siman aki. Mi ta kere esaki ta tipo di inisiativanan ku nos tin ku keda duna sosten sigur di parti gobièrnu di Aruba. Shete aña largo kaba ku voluntario, ku un organisashon ta hasi esaki posibel. Mi ta kere ku sosten di gobièrnu esakinan lo ta maneranan ku nos tin ku keda inkulká deporte den tur edat i sigur tambe den e parti di nos damasnan. Masha orguyoso i mi ta desea tur e timnan hopi éksito i esaki ta djis inisio di stapnan grandi ku nos ke tuma pa Aruba. Resientemente a risibí bishita di un delegashon di World Aquatics ku ta e federashon internashonal di deportenan akuátiko. Durante e bishita aki a sinta huntu ku Aruba Aquatics Federation kaminda a kombersá tokante situashon aktual di deportenan akuátiko na Aruba i kiko por hasi pa asina sigui desaroyá i engrandesé e deportenan. I'm very happy to be in Aruba and today we have an excellent meeting between the Aruba National Olympic Committee and also the Aruba Aquatics. We have discussed the current program for the aquatics and how to find a way that the World Aquatics can give support to Aruba Aquatics for uh, to reach a higher level uh, at the World uh, Championship and the future Olympic Games. And um, the program and in Aruba for aquatics is there, the base is, is there, but I think it's need more uh, uh, technical support for the coaches, more continuation for the athletes, especially after eight years, and uh, more uh, international uh, competition. World Aquatics is ready to give full support to Aruba because uh, it's a serious uh, work here is going on and I think from today we will move forward for uh, to support Aruba to reach the Olympic Games uh, in aquatics and also at the World Championship. Resientemente direktor di desaroyo di Komité Olímpiko Arubano Patrick Werleman a atendé dos reunion importante na Suisa, esta e Institute of National Anti-Doping Organizations, komo tambe e World Anti-Doping Agency kaminda a papia riba vários temanan importante relatá ku antidopahe, entre otro e deseo ku kier a hasi usonan di avansenan teknológiko manera inteligensia artifisial pa ku e parti di edukashon i tambe paperless testing. Den e eventonan aki diferente tópiko ta wòrdu tratá. Pa loke ta e parti di AINADO, e kongreso ei, tabata e importansia i introdukshon di AI den edukashon, den anti-doping education. Tambe un tópiko hopi interesante ku nos sigur sigur lo bai lo kier introdusí den e tempunan ku ta bin den nos dilanti ta e paperless testing. Paperless testing ta nifiká ku tur kos ta bai tuma lugar na forma digital, dus niun papel, niun skibimentu mas ta ta al kaso, tur kos ta digital. Un otro kos ku a wòrdu, un tópiko ku a wòrdu tratá den e kongreso di AINADO ta e e e rísiko, e riesgo sumamente haltu di uso di suplemento. Suplementonan no ta bon, mesun bon regulá ku medikamentu. Esei ta duna espasio pa pa ku suplementonan ta nan ta bisa kontaminá, ku tin un riesgo hopi haltu pa e atleta ku ta keriendo ku e suplemento ta ban bisa clean, ta limpi, pero den hopi kaso esei no ta bèrdat. Den e simposio aki atrobe a bin e tópiko di unintentional doping. E sifranan ta mustra ku tin mas di 100,000 atleta na mundu ku ta ban bisa suheto na na e reglamento di di WADA, e World Anti-Doping Code. No reglamento di WADA, pero World Anti-Doping Code. Pero di e grupo aki ta un grupito masha chikito mes, un persentahe masha chikito mes ta di berdad haya edukashon antidopahe. Anto esei ta algo hopi preokupante. Rekursonan finansiero, rekursonan humano ta pone den hopi kaso, hopi pais, meskos ku Aruba, ku ya bo no por service tur hende, tur atleta, anto ta selektivamente ta eskohé kua atletanan ta tin prioridat. Ku e tiki limitashon, e tiki rekursonan ku nos tin, nos ta tòg sigui purba duna e mihó servisio, naturalmente ku ayuda di Sportsubsidie i sigur tambe ku Komité Olímpiko Arubano. I den nos segmento internashonal temblor di 6.3 ta asotá e siudat di Esmeralda na Ecuador. Ademas e aktor di Hollywood Paul Rudd ta partisipá i rekreá un propaganda di Nintendo di aña 91, esaki ta pa promové e Switch 2. I despues di 67 aña un señora na Mississippi a deskubrí ku e tin kuater ruman muhé. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. When you decide to step up to this kind of play. Yes, that is Paul Rudd starring in a commercial for Nintendo's Switch 2 console. And if it seems familiar. Why are you dressed like you're in a boy band? Seriously? My Super NES commercial from the 90s with my long black duster, indie rocked hair, and beaded necklace? That's because Rudd was indeed in a commercial in 1991 for Nintendo's Super NES console. When you decide to get serious, there's only one place to come. The Almost seven decades in the making, Monette Marchman is finally learning more about her birth family. Little did she know she would discover four sisters across the country that had been searching for her too. We didn't even know she existed until about a year and a half ago when our mom, going through her full dementia, comes out of the room and says that you need to find your sister. If we would have known that we had a sister, we we would have been looking for her our whole life. My oldest daughter did an ancestry and she plugged my name in there and she got a hit on her email and the girl on there was one of my sister's daughters. And she texts back that I think my mom has been looking for her sister and I would like to meet you. And on January 16th, Teresa, Jana, Tam, and Lena would hear Monette's voice for the very first time. We spent like two hours talking about anything that we could to help her know who we were. We were sharing pictures of all of us and our mother. It felt like like we had known each other all these years. Not wasting a moment making up for lost time, the sisters traveled thousands of miles to Mississippi to meet Monette, granting the wish none of the women ever thought would come true. Oh God, I, I feel like I'm just, I'm dreaming. Getting to know her, it feels like we've known her all our life. And to me, that is just so amazing. You know, that there's a bond that could not be broken, even though we've had so many years apart. And I love that. And I love you. The sisters have now met their new nieces and nephews, taken multiple road trips, and formed memories that will last a lifetime. 67 years, that's a long time, you know, to think that you don't have anybody else. And then pop. One day it just, they're there. I love them so much. They're my whole family now. I think I'm going to have a wonderful life. Un temblor de 6 MLB, magnitud local calculada, se registró la mañana de este viernes en las costas de Esmeraldas. El hecho ocurrió a las 6.44 minutos de este viernes, a 8.4 kilómetros de la cabecera provincial y a una profundidad de 30 kilómetros. El cantón más afectado por el sismo es justamente Esmeraldas, en donde estamos en este momento. Se presume que acá habría una persona que resultó herida, como podemos eh, ver en pantalla en este momento también también una de las paredes de esta vivienda de dos pisos de construcción mixta se vino abajo, justamente la pared frontal, que la vemos que está totalmente, bueno, hecha pedazos en el piso, lo que es las ventanas también se, cayó, se cayeron y podemos observar también cómo hay otra parte de la pared que está en riesgo de colapsar en cualquier momento. Junto a esto también vemos cables de energía eléctrica que se encuentra en el piso. Esta área de aquí en este momento se encuentra cercada, está con cinta amarilla y esto también que es una vía principal, es la Avenida Libertad, se encuentra también siendo resguardada en este momento por agentes de tránsito quienes están desviando a los vehículos para evitar que no pasen por este sector justamente de la ciudad de Esmeraldas debido al fuerte sismo que se presentó esta mañana. Esto es lo que les puedo contar hasta el momento de eh, los daños que existen en el cantón de Esmeraldas y en, la provincia de Esmeraldas por este temblor, por este sismo de magnitud 6. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia Awenochi. Djasabra den Parke Wilhelmina lo tin e celebracion di Dia di Rey cu lo cuminsa for di ocho ora y media di mainta y Telearuba lo transmiti e evento bibo y directo riba Canal 13. Y e mesun mainta den careda di diesor Telearuba lo pasa riba Canal 23 e actonan protocolario cu tin di haber cu entiero di Papa Francisco. Y mayan pa ocho or di anochi prepara pa boxeo na Canal 13 cu peleanan internacional y varios prospecto local. Nos tin un bista di preparashonnan andando den Sentro Deportivo Betico Croes organisá pa Racha di Bokseo. Dos tur kos ta kla pa bokseo na Telaruba. Pues keda pendiente, sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programashon. Pasa un felis anochi, un bon fin di siman, bai poko poko tin otro biaha. Mision special awe.